awawa ndi maganizo anga, ndimangofuna chabe ndikuwunikireni survey imeneyi fuka survey imeneyi ndi survey yakuti tena kuipanga ignore, palibe pa chimene chochitika fakati tikapange masamu apapa, masamu sakugwira ndi pang'ono pomwe, sakugwira ndi pang'ono pomwe, anangopereka mafiga zona MCB ingapeze 1.8 million ku Jen chabe Malawi yonse yosagwira then UDF kupeza 70,000 mavotes Malawi yonse, PP kupeza 70,000 Malawi yonse. Ndi chibwana ali chimenechi, ndi chibwana undu kwasewelesa Malawi umene. Lero tikambirana za survey imene atulusa Zulo, sindachiranso ndi zina lawo amene atulusa survey imeneyi, koma ndi survey yakuti mwakaona malizasa amene apeza ndi mmene sanapezera sampling yawo imene anapangira ndi zimene zinachitika, ndi zinthu zosekesa ndiponso zomvetsa chisoni kwambiri. Natenga kanthawi kuti ndi yankhepo zokhuzana ndi survey imeneyi, famafuna ndifufuze bwinobwino ndionesese bwinobwino kodi ndi chani chimene chinapangisa kuti apange survey imeneyi, andiso pofufuza pamene popo ndipezeso mkatikatimo munthu amene anapanga munthu olo chipani chimene chinapanga sponsor survey imeneyi, andifa chani anapanga survey imeneyi pa nthawi ngati inoyi. Ndi mkati muyowonesese survey imeneyi ndiyosekesa kwambiri, ndipo ine naseka andi sinaonepo survey ngati imeneyi. Fonga mukati muone mene apezera ma results malinga ndi mene atipasira iwowo, anena kuti DPP akuti ikhoza kuzapeza 43%, MCP ikhoza kuzapeza 26%, then PP ikhoza kupeza 1%, and then UDF ikhoza kupeza so 1%, then UTM ikhoza kupeza 5%, then pa percentage yene imene ingati undecided voters or anthu amene anakana kuti sayankha, ukaphatikiza ma percentage amenewa from 100%, which is like 26 or 25% thereabout, ndi amene anthu ali ngati undecided voters. Then nakhala pasi kufufuza kutiona kuti kodi chifukwa chani chimene chinapangisa anthu amene apange survey imeneyi, andiso chifukwa chani foti aitulusa survey Zulo, andipo fufuza mwachoncho kodi ndi ndaniso olo ndi chipani chiti chimene chikhoza khawuti chapanga sponsor survey imeneyi cholinga choti aposise Amalawi malinga ndi nthawi imene ikubwerayi. Nde zimene ndifotokoze panopa munimvetsese bwinobwino, muzitsatire bwinobwino, mukazimvetsa bwinobwino, then muona nokha mupeza mansala amene anapanga sponsor survey imeneyi, andiso muonanso cholinga chimene anapangira survey imeneyi kuti chikhale ndi malizasa amene apereka so they are like actually angopanga sign kuti awati ngwapasa 43% au 5% au 26% au tango apasani 1% uso 1%, pali cholinga chimene apangira zimene zizi, which is really a shame, ndizomvetsa chisoni kwambiri pathawi ngati inoyi kwathu kuno Malawi. Ngati mukuziwa bwinobwino anthu amene anapanga registered voters ku Malawi, the 7 million or thereabouts amene anapanga register kuti avota pa masankho ngati amene wawo. Ndeno tikaona ndi malamulo azisankho panopa amayendera 50% plus 1, which is 50% yama
registered voters plus 1 vote ndoti wewe munthu atani ukangopeza namba limeneyo ndoti wewe wawina ino. Then mukati muone mene aperekera ma results amenewa, DPP aipasa 43%, PP aipasa 1%, UDF aipasa 1%, UTM aipasa 1%, then MCP 26%. Then mukati muonesesa buno bwino, mukati muphatikize 43% iyo tuone ko zipani za opposition zimeze opposition panopa zimene akuzona ngati zazukuluko. Mukati muphatikize 43% ya DPP plus 1% ya UDF plus iso 1% ya PP plus iso 5% ya UTM ikufika ikutipasa 50%. You see? Then MCP aipasa 26%. Then ina 24 which is like undecided voters. Nde chimene akuthandaza njakuti ababa ngati ma opposition parties angaphatikizane ndekuti akhoza kupeza 50% plus 1 kuti alawe mboma. Kwa mukati muonesese popeka mafiga amenewa imene aipasa mafiga ambiri ndi chana mzapeza kuti ndi DPP aipasa 43%, pamene zipani zangati UDF, PP and UTM angotipasa angopereka ti mafiga tating'ono chimene it's like negligible sitingawerengeke koswaya, koma DPP aipasa 43%. And neso nkumazifusa why DPP aipasa 43%, why zipani ngati UDF or PP kuzipasa 1% each akuthandaza chani. Chimauthandaza njakuti DPP ndi chipani chachikulu kwambiri kuposa zipani zonse zimene zilipo apa. You see? Nenga muonesesa chipani ngati cha UDF si chipani chaching'ono ndi chikhoza kupeza 1%. Chipani ngati PP si chipani chaching'ono ndi chikhoza kupeza ngati 1%. Even chipani cha UTM si chipani chaching'ono ndi chikhoza kupeza 5% ya mavoto ngati ameneyo. Okay, tafika pamenepo. Nde tizifuse sopano. Tikuziwa kuti anthu amene anapanga register kuti avote ndi 7 million. Right? 7 million ndi anthu amene just over 7 million and amene ngati ma registered voters omalawi kunoko. Ndele kati tipange masama papa ndekuti 43% ya 7 million you're looking at just over 3 million. Ndota papa isila kuti DPP aipasa 3 million votes. The 1% ya 7 million yi, let's say ya UDF, that's 70,000 Malawi was that is. Then 1% ya PP, that's 70,000 again. Okay, 70,000. Then 5% ya UTM, that's 350,000. That's Malawi was. You see? Then 26% ya MCP is just over 500,000, which is like 1.8 million Malawi was. Then 24% that's undecided. They equals opita kuna kuli kose, equals opita ku PP, Chanchan, ku UDF, ku UTM, MCP or DPP apapa. Ndeti ngopanga chaba shumu kuti zakhala mene zili pamene papa kuti MCP yapeza 1.5 million, 1.8 million. DPP yapeza 3 million. UDF yapeza 70,000 total votes. PP yapeza 70,000 total votes kumalawi. UTM yapeza 350,000 total votes kumalawi. Then kumakhala sobana kumazifusa kuti are you sure chipani ngati UDF chingapeze chikhoza kupeza 70 total votes of 70,000 Malawi yonse? Chipani ngati PP
chikhoza kupeza 70,000 votes Malawi yonse, nanga chipani ngati UTM chikhoza kupeza 350,000 votes Malawi yonse, then mwaipasa DPP over 3 million votes. Ndizotheka zimene zizi. Chimene muthatha nchakuti famukati muone chigawo chakumwera anthu amene anapanga register is over 3 million, the same kuchani ku Central Region. Kumpoto is just almost 1 million or just slightly over 1 million, which means and hosa amene anapanga register kumwera azavotera chani DPP. Pakakhala pakati ndoti just over half ya anthu amene anapanga register pa Central Region azavotera MCP, then kumazifusa. Ndizotheka zimenezi. Nanga kumpoto ndoti mavote ena amene akhalani ndimene apange share pakati pa UDF, PP ndi UTM, pamene UDF ipeza 70,000, PP 70,000, UTM 350,000, then kumazifusa. Ndizotheka zimenezi. Nde ababandanya kuti sendinena amene wapanga sponsor polling imene iyo survey imene iyi. Nokha nimene ndikuyankhuliramo ndimene mukaonera masamu apapo muzipanga conclude amene wapanga sponsor uje anapanga sponsor survey imene iyi, and anapanga chimene ndi cholinga, and cholinga chake ndi disinformation. Intention yake ndikupanga disinform anthu or kwauza information yaboza anthu kuti amakapanga chiganizo apangeso mosokonekera kuti zakomerewo. Ndicho linga cha survey imene. Ndiye munthu anapanga sponsor manga ndimene anena masamu mumuzi wanokha mukati mupange calculate sizikugwira. UDF singatenge 70,000 of the tujeni ya mavotes amene angavotere ku Malawi, zosatheka. PP chipani chachikuluso singatenge 70,000, UTM 350,000, zosatheka. Then chipani china kutenga 3 million, zosatheka zimene zizi ku Malawi panopo. It's impossible. MCP kutenga 1.8 million ku Malawi yonse, zosatheka. So tikhaiti kuzifusa kuti amene anapanga survey imene anapanga ndi cholinga chanji. Then tutakuonera baba cholinga choyambirira this is disinformation and misinformation, kuti apange mislead ya Malawi kuti avotere chipani china chake fandi cholinga. And chinaso imene ndikuonera chipani chimene chocho chinapangisa survey imeneyi kuti zipani zina zimene zili opposition zioneke ngati kuti zili pa weaker position. As a result zipange submit into alliance kuti iwowo achipani chinacho atenge zonse zimene akufuna makaya maudindo chanchani kuti ena awaoneke kuti ife ndoti tatani taluza iniyo ndanena mundi mphamvu ndio china chichonse mukhoza umatani mukhoza umapanga. Ndanenanga ale sindinena chimene chapa chipani chimene chapanga sponsor kumene kunenera masamu nokha muziona. Fukanda ndiwerengesere masamu apa uthandiza kuti DPP azayipasa over 3 izatenga over 3 million, UDF izatenga just over 70,000 votes, the same PP just over 70,000, UTM just over 350,000, MCP just over 1.8 million. Kwina kwakazango gawana ndezikhoza kukhala chonchoro ujeni ndani katione za 7 zimene uthandauza. Then iyo muzizifusa ndizotheka. Andanena kale kuti alipo munthu amene wapanga sponsor survey imeneyi ndi cholinga chakuti apange manipulate zipani zina za opposition kuti zimujoine iyeyo kuti iye apangire maudindo onse, andiso kwasokoneza anthu amene azavote kuti ena agwe mphwayi. Nde nimakaona survey imeneyi ndisamve one ndiyomvesa chisoni kwambiri kuti tafika panopo kuti amala kumafika pa point yoma panga zinthu for disinformation sake kuti zitikomere ifeyo pokhala chipani. And the idea is mundanena kale kuti apange demoralized and damage anthu or zipani zina
ma members enu kuti asane kuti afinga papa ndoti ife tilibe somphamvu pamene sizili choncho. Survey iyi ndi survey yoti even mwana wang'ono akhoza kuipanga question ina china chake sichili bwino. Ndanenaso kale kuti survey imene ayipanga njokuti kuti apange force other opposition parties kuti apange bow down to their demands. Chipani chinacho mene chinapanga sponsorcho chapanga survey imeneyi kuti ikhale ngati to manipulate kuti iwo ali ndi mphamvu zambiri kuti other opposition parties apange bow down ku ma demands awo. Kakhala ngati maudindo maona kale za alanimate atenga kale zonse atenga kale okha ndi mukuziwa imene kuthandakuza atenga kale okha. Ndiyo ndi amene apanga sponsor survey imeneyi. Ndi imene si democracy the dictatorship. And chinasa apangaso survey imene nchongo chakuti apange discourage mamembala ena azipani lesengali za opposition kuti asavotereso zipani zawo ziji angovotera iwowo. Fuka nthawi zambiri imachita kuti anthu akangoona ngati chipani china chikuluza kale amachisiya kina akamangovotera chipani imene akuchiona ngati chikuwina. So that's disinformation kwapanga mislead anthu kuti apange zinthu zimene sakufuna. The survey imeneyi imene ndikuiona yeneyo it was manipulative in nature, sponsored by a certain party so as it benefits them. That is not Malawi we need. You wonder why they are this desperate to the point of manipulating data. Why this desperate umapanga manipulate data kuti zinthu zikukomereni zodabwisa kwambiri. Pali china chake chimene mufuna mukapange mboma kodi aishuwa mufuna di mukathandizedi anthu mbomamo ni mafusosa Malawi timakavota tiziziganizira kwambiri zimene zizi fuka pali zipani zina they are so desperate walawe mboma osati kuti akathandiza Malawi no kumota azithandize okha and zipani zotikuziziwa ndiye ina kuchenjera kwambiri. And the living example ndi survey imene yapangidwa. First survey iyi anapanga sponsor da chipani chimene yocho tikuziwa zimene zozo. Chifukwa cha chimene jiji ndikuwapempha ma opposition parties kuti they should never give up fighting for a better Malawi for all. Fajimene apanga survey imene iyi amene apanga sponsor ndiye amene apanga sakuti awupanga afuna kuti other opposition parties agwe mphwayi angoti ife ndoli zathu zatani zatira pamenepa kuti ena aja chipani opposition party ina ija aoneke ngati iwo ndeno angathandize di Malawi. Ndi chimene ngawapempha kuti ma opposition parties ena don't give up. You need to fight for Malawi, for a better Malawi wawina aliyese. Nde survey imene ndeno mukati muonesesa apa pafuna ngokukumbusani chabe to summarize apa nena kuti DPP 43%, UDF 1%, PP 1%, UTM 5%, MCP 26%, then NRC undecided, which means survey mene ikupanga favor DPP. Nde munthu olijipani chimene chinapanga sponsor survey mene ndi mayenga ndi mafigures amene wawo ene mukuchiziwa and inatuluka zulo ndi cholinga kuti ipange confuse anthu. Ndi survey mungoipanga ignore. Uku ndikubera uku ndamati kubera uku ndikubera si one of the kubera zisankho uku mina kupanga apa ndikubera zisankho uku imene siziti zabwino ya awawa ndi maganizo anga ndimangofuna chabe ndikuunikireni survey imene ifuka survey imene iyi ndi survey yakuti tena kuipanga ignore
palibe pa chimene chochitika fakati tikapange masamu apapa masamu sakugwira ndi pang'ono pomwe sakugwira ndi pang'ono pomwe anangopereka mafiga zona MCP ingapeze 1.8 million ku Jen Chabe Malawi yose yosagwira then UDF kupeza 70,000 mavotes Malawi yose PP kupeza 70,000 Malawi yose ndi chibwana chimenechi ndi chibwana kwasewelesa Malawi umene